warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. لم يهتلم قد ضاعها مطلقا أبدا وما تفاءل أصلا في مدى الزمن. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إنه الدواب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بقلبه كأمان رؤية ثبت ولا يرى أثر منه كعالم. رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وقلبه لم ينم والعين قد نعست ولا يرى ظله في الشمس ضعف عطنه. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. كذباه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادة سفيانا بما ختاتني. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هذه الخصائص فاحفظها تكون آمنا من شر نار وسراق ومن محن. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمدا سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقوه الأسد في آجامها تجمي. يا رب بالمصطفى
المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال مقتحمه يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا نفس لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كالأمم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم ولن يديك رسول الله جاهك به إذا الكريم تجلى باسم منتكب يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب الإصيان في كسمه يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة أجمعين والعلماء العاملين، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمين في الدين، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. صلى الله شيخنا وربي أرواحنا الحبيب عبد الرحمن بن أحمد السقاف، له شيخنا وربي أرواحنا الحبيب علي بن الحبيب عبد الرحمن السقاف، له شيخنا وربي أرواحنا يهدي يؤدي بالجهد والخير. وإلى روح مؤلف هذا الكتاب الشيخ أحمد شهاب بن سلامة القليوبي وأصولهم وفروعهم، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وإمدادهم بالدين والدنيا والآخرة. الفاتحة لهذه النية وعلى كل نية صالحة جالبة لكل خير دافعة لكل شر. وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكاية الثامنة والخمسون بعد المئة. في سبب قتل المتنبي. عزيزة قيل إن أبا الطيب المتنبي كان راجعا من بلاد فارس إلى بغداد بجائزة أجازه فيها عدد الدولة ومعه جماعة من الفرسان فخرج عليه قطاع الطريق فهرب المتنبي منه وقال له غلامه أن تخرج وأنت القائل في شعرك الخيل والليل والبيداء فاعرفني والسيف والرمح والقرطاس والقلم. فقر راجعا فقتل في سنة 354. وكان ذلك البيت سببا لقتله. فلذلك استحسنوا قول الخطائي في العزلة أنست بوحدتي ولزمت بيتي فدام الأنس لي ونمى السرور وأدبني الزمان فلا أبالي. حجرت فلا أزار ولا أزور ولست بسائل ما دمت حيا. سار الخير أمرض الأمير. والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإمام والمؤلف رحمه الله وعلى من نفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكاية الثامنة والخمسون بعد المئة في سبب قتل المتنبي. Hikayat yang ke-158
tentang sebab terbunuhnya salah seorang penyair yang bernama Al-Mutanabbi. Al-Mutanabbi syairun beliau ini, seorang penyair terkenal yang masyhur di zaman beliau. Azizatun ini sebuah kata yang jarang. Qila, ulama mengatakan, inna ala tayyibi al-mutanabbiya kana raji'an min biladi Faris ila Baghdad. Sesungguhnya salah seorang penyair yang masyhur bernama Abu Tayyib al-Mutanabbi, beliau itu pernah pulang dari negeri Persia Iran ya, Persia Iran masyhur. Iran itu memang orangnya berani-berani. Sampai ada salah seorang sahabatnya Rasulullah SAW yang bernama Sayyidina Imam Salman Al-Farisi. Jadi beliau di antara sahabat Nabi yang berasal dari Persia atau dari apa? Dari Iran. Orang-orang tunduk berani itu. Jadi nggak ada takutnya. Sekarang yang beraninya melawan Islam Amerika siapa? Orang Iran. Orang Iran. Yang berani melawan Islam Amerika orang apa? Orang Iran, orang Persia. Ada yang berani. Adidaya Amerika, ya. Israel, Yahudi, otaknya otak cerdas, kalah dengan orang Israel. Jadi dari dulu masyhur memang orang-orang Iran itu adalah orang-orang yang pemenang dan cerdas. Jadi kalau sekarang jangan melihat akidahnya, udah sekarang yang adalah akidahnya. Akidahnya Syiah dia, Syiah. Jangan ribut Sunni, jangan ribut Syiah, jangan ribut Wahabi, udah. Kalau sekarang ribut, akhirnya yang terbukakan siapa? Tuhan Islam. Kenapa begitu mereka? Mereka ingin kita berantem, adu domba kita dengan cara seperti itu. Yang sini kunut, yang sini gagak, yang sini 8 tambah 3 11, yang sini 20 tambah 3 23. Yang 8 bilang yang 20 salah, yang 20 bilang yang 8 apa? Salah. Siapa yang benar akhirnya? Yang kunut bilang yang nggak kunut salah, yang nggak kunut bilang kunut yang kunut salah. Siapa yang benar pada akhirnya? Kalau secara akidah Syiah, lagi Rasulullah jelas mereka melanggar para sahabatnya Rasulullah SAW. Tapi sekarang siapa yang berani melawan Amerika? Tidak ada berani, kecuali orang-orang Persia, orang-orang apa? Orang-orang Iran. Kalau akidahnya masing-masing akidahnya, karena dinukum masing-masing akidahnya udah akidah masing-masing. Dibilang Islam ya udah, jangan kita ributin. Sekalipun kita tahu nggak boleh kita melanggar para sahabat dan Rasulullah, nggak boleh. Dan kita kalau sembahyang nggak pakai batu, rahasia, pakai batu yang ributin udah masing-masing bermaaf bahwa dia punya ajarannya, karena itu Allah yang putusin. Nah ini salah seorang penyair yang bernama tadi Abu Tayyib al-Mutanabbi. Beliau pernah pulang dari negeri apa tadi? Persia Iran ya. Ila Baghdad, ke negeri Baghdad. Tujuannya dari Persia ke negeri Baghdad. Kamu dari dulu tuh Persia, Iran dengan Baghdad banyak ulama di sana. Dari dulu sampai hari ini. Kalau bahasa Betawinya belakangkan ulama di sana itu saking banyaknya. Tapi sama seperti di Madinah, karena begitu banyak ulama yang pada akhirnya orang nggak mengenal itu sosok ulama. Itu yang kita tahu di Madinah, di Mekah, di Madinah itu ulama pada ada di pinggir-pinggir pada baca Quran. Itu padahal pengarang kitab semua itu kebanyakan. Tapi kebanyakan orang nggak kenal tuh itu sosok ulama. Jadi beliau Al-Imam Abu Tayyib al-Mutanabbi, beliau pernah pulang daripada negeri Persia menuju ke negeri Baghdad, Irak ya. Bijaizatin, beliau membawa sebuah hadiah. Hadiah dari mana? Ajazahu biha adudud dawlati, yang diberikan kepada dia oleh salah seorang pejabat tinggi dari negeri Persia. Dikasih hadiah. Namanya salah seorang penyair, ini pejabat deman dengan syairnya, dikasih hadiah. Wa ma'ahu jama'atun al-Fursani, dan bersama Al-Imam Abu Tayyib al-Mutanabbi
beliau bawa sekelompok daripada penunggang kuda. Jadi bawa penunggang kuda semua. Fakharaja alaihi qutta'ut tariq, tiba-tiba keluar menghadang beliau. Siapa yang menghadang beliau? Qutta'ut tariq, pembegal. Pas lagi lewat ke satu daerah, pengen pulang ke Baghdad, dibawa duit banyak, dibawa harta banyak dari hadiah daripada kedua orang pejabat daripada negeri Irak Persia tadi. Kemudian dijegat oleh pembegal. Faharibal mutanabbi minhum, kabur mutanabbi ini. Takut dari apa? Dari begal, ketakutan dia. Kabur bilang. Faqala lahu gulamu, budaknya bilang kepada beliau, antahrubu wa antal qailu fi syirika, wahai Tuhan, kau kabur padahal engkau pernah berkata pada bait syair kamu, al-khairu wal lailu wal bayda'u ta'rifuni was-sayfu war-rumu wal kirtasu wal qalamu. Kuda, malam, padang sahara, pedang, tombak, kertas, pulpen, semua mengenal aku. Ini bait-syair yang bikin dia mati nih. Jadi kata seorang budaknya kepada beliau, kenapa engkau kabur? Padahal engkau dulu pernah mengatakan pada bait-syair engkau, kuda, malam, padang sahara, pedang, tombak, kertas, dan pulpen mengenal aku semua. Kan kalau udah pernah mengenal dia, berarti kan udah apa tuh? Dia itu kan jadi akrab ya. Tombak teman dia, itu kan jadi akrab tuh. Nah, seperti itu. Kan teman nggak mungkin makan apa? Makan temannya tuh. Ya, gitu itu kayak si budaknya tuh. Kenapa kau kabur? Engkau pernah bilang kuda, malam, padang sahara, pedang, tombak, kertas, pulpen mengenal aku. Akhirnya fakar rajian, dia balik tuh. Nggak kabur dari apa dari begal tadi. Yang tadinya udah kabur, dia takut terhadap begal tadi, takut membunuh dia. Lantaran budaknya bilang dengan kalimat tadi, maka dia balik lagi tuh. Dihadapkan ke begal. Yang pada akhirnya faqutila fi sanati 350. Maka al-mutanabbi beliau meninggal dunia terbunuh pada tahun 354 Hijriah. Gara-gara apa tuh? Gara-gara syair sendiri itu. Maka ada dikal itu sababan liqadhi, maka syair tadi tersebut adalah sebab terbunuhnya al-mutanabbi. Jadi semuanya ada sebabnya. Al-mautu wahid, sementara fatanawwa'at al-asbab. Sementara sebabnya bermacam-macam. Ada orang matinya sakit, ada orang matinya terbunuh, ada orang matinya keselak kubur, ya, ada orang begitu. Nah, padahal kubur kan lembut ya, tapi sebab matinya keselak apa? Keselak kubur. Nah, awalnya nggak percaya orang terkubur, tanya itu kenapa beliau meninggal? Dan dia meninggalnya keselak apa? Kubur. Kan kubur kan lembut, ya, lembut, padahal lembut banget. Meninggal itu namanya sebab kematian. Jadi macam-macam ya. Ada orang kepleset kemudian meninggal, ada orang ketabrak kemudian meninggal, itu semua sebabnya. Nah ini al-mutanabbi sebab bersihir tadi itu kuda, malam hari, kemudian padang sahara, pedang, tombak, kertas, dan pulpen mengenal aku. Dia bangkit pada akhirnya dia terbunuh. Sebab itu bersihir yang dia susun, yang dia garap, dia terbunuh. Falidhalika istahsanu qaulal khatta'i fil uzlati. Maka oleh karena itu para ulama mengambil hal yang baik dari ucapan al-khatta'i, sama penyair juga nih. Fil uzlah, ada uzlahnya beliau, pada pengasingan diri beliau. Jadi ada uzlah ya. Uzlah ini kalau satu daerah sudah memang kebanyakan mafsadahnya, kebanyakan keburukannya, maka kita disunnahkan untuk uzlah, untuk mengasingkan diri dari daerah tersebut. Jadi sunnah uzlah namanya ya. Kamu kita misalnya mungkin dulu udah mabuk banyak, yang zina banyak, yang judi banyak, kita disunnahkan uzlah kita tidak mengasingkan diri ke tempat yang lebih baik. Dan ada orang yang tidur rusak, kemudian misalnya dengan narkoba, kemudian diuzlah,
dihijrah ke tempat lain ketemu orang-orang soleh, pada akhirnya jadi apa? Jadi baik dia tuh. Ada orang begitu, begitu rusaknya, pasti hijrah kampung lain, ke jalan lain, pada akhirnya alhamdulillah ketemu orang soleh di sana, balik ke begitu lebih baik lagi. Nah bilang ya kelamaan di sini, akhirnya ketemu setan lagi, kan akhirnya jadi apa? Jadi rusak lagi, balik ke kampung sana sudah. Jadi sunnahkan demikian. Nah ini para ulama dia mengambil hal yang baik dari ucapan Al-Khattai pada masalah uzlah. Anistu bi wahdati, aku ini senang dengan menyendiri aku. Kata beliau ini, aku senang kalau menyendiri, aku berbeda kalau sendiri. Yang paling bagus sekarang menyendiri dengan Al-Quran, ya, menyendiri dengan kitab-kitab para ulama. Bukannya tirakat, bukan ya, tirakat. Pas keluar langsung banyak hal-hal yang ganjil yang bukan begitu. Kalau orang di agama itu ada disebut dengan khulwat. Di uzlah ada khulwat. Untuk apa? Untuk ibadah kepada Allah. Jadi sendiri kita untuk baca Quran, untuk baca kitab-kitab para ulama. Nah ini Al-Khattai bilang, anistu bi wahdati, saya senang dengan aku menyendiri. Walazimtu baiti, dan aku melazimkan rumah aku, nggak keluar ya, bukan nggak keluar nggak menang, nggak biasa bersosial masyarakat, tapi dia seringnya senangnya di rumah. Jangan ya orang sekarang kita lihatin ya Allah siap ya, habis waktunya cuma buat nongkrong orang sekarang kita lihatin, nggak laki nggak perempuan, habis nongkrong. Saya ngajar lewat sini di depan orang atau orang ini gini juga sama. Saya ngajar berangkat sore, berangkat pagi, berangkat siang, berangkat malam, dia lagi ngobrol lama ini. Coba ketika di masjid berbanyak pahala dari Allah. Kalau kematian di depannya. Fala mal-unsuri wa namasuru, maka terus-menerus kegembiraan menghampiri aku dan terus-menerus bertambah kegembiraan aku gara-gara menyendiri buat ibadah kepada Allah dan nggak keluar rumah ya, seperti doang kerja, dagang, usaha, balik lagi ke rumah baca Quran lagi ya, dan kita para ulama lagi. Wa adda bil zaman fala ubali, dan zaman mengajari aku nggak peduli sama orang. Hajar tuh, bukan nggak peduli, nggak mau sama orang nggak tahu, bukan. Dia pokoknya pengen baik dalam agamanya dia, bergaul seperlunya. Jadi Mbak Saban Sari nampak, Mbak Saban Sari merumpit. Di RW 5 dari ujung-ujung tempat merumpit. Ada itu, satu, ada yang terbuatnya. Ada yang sepi, ada yang ramai. Hajar dulu, aku mengasingkan diri. Fala uzaru wala azuru, maka aku tidak dikunjungi dan aku tidak mengunjungi. Karena dia sudah apa? Sudah uzlah. Walastu bizailin ma dumtu hayya, aku nggak pernah minta kepada orang lain selama aku masih hidup. Azalul khairu am rabbul amiri, apakah berjalan seekor kuda atau kabilah daripada seorang pejabat. Alhasil ini merupakan ucapan dari Al-Khattai yang para ulama mengambil hal ini merupakan hal yang baik pada masalah uzlah. Wallahu a'lam bissawab. Ya Rasulullah, salamun alaika ya rafi'a syani wa